Unapuwe mana kawanzika. Njamba ibwe tena. Ne wapuwe mana kanzika chapuwe bwe tena. Enda kule sita tuko. Asina no kuwa. Ni fai. Amen. Passo. Kila kwa Yesu kule. Kila kwa Yesu. Namba 15 Yesu. Wamtoka sasa. Wakati ndamila kundeke vuta. Washika pakitane Betania. Wakati kama kaka. Hakukupa dawa na hapo yote. Basi kai mkuweni. Wakasema wakavaa Mungu pasa. Amen. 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 Amen.
Chasa kwa siara kwa fata. Haiko na unoga kwa muzitatu na muzitatu. Mukuru siara komole. Wenda. Ukata na muzitatu, kaza kacha tena. Anambia hii pana hapa pamalinda akinhewa ati evangeli norufu kusapa kundogoma wafa kudabula zodini kumsiza hapo tofambana nimakiri yako kile kweso kambeni ndo sasa ula mbepu kwa kalaba jinsi mwe mwenda jinsi beti Yesu akatoa jinsi kwa mgomo wasika mgomo hai kupapapo opeta takashanguka zikapenya sasa ya babu zodi kwa wakasona Elena moto yes Elena moto sasa tu abarko ni wakanga kizupe Bible so happy so kwa ngayo wakanga sina kumuka kuva ku PC kusapana profita marakia laifa kutana banda sikazi mtu kuna kumuka kwa sasa kama na pakafa rasa ropaka wakanga kitema nyumba yake zale kwa kutema kwa Yesu kwa kusika papo mila pa mchache penyumba papo mila papo kwa Yesu kwa patanga shungu wakachema papo tafuta kuti Yesu wana semelele sakibeto wana mbele mbele mangwano senta mangwano konda ngekuti abasi kuti kuna kumuka kwaka nengasa nina bonde na bana mangwano bonde abasi kuti kuna kumuka kwaka rasa rofa wamumuka kwaka jina rofa wamupenyu kuna mambo Yesu pia asimtabonda amusi kuti kuna kumuka kwaka Munaona mate kumamisha mtu gani kama mbade. Ada punya. Nani kazi? Dine. Nani yote? Sasa tanazo sisi. Akakizwa. Akakari awaneke gona hata mvisa. Aona kutomona futi. Yote. Wataka kutenga. Iya chipira. Wakane ngiro zimbiri. Zakafika magangi machena. Zakamkamushira. Wakati kari. Imaye garile. Sami mchakanye pana pamata kudenga. Jefa fakwa mama. Wakapizwa kudenga. Mamuona hakikira. Bila kumshangilia. Amen. Makeleke esa bwana. Alipochifunga mapu. Ndio mapu. Hapo na nonga pesa. Noko. Hapa mamboko na. Sija mapu kena. Nokumupiza. Okenda kwako. Hai wakila kudenga. Gorera mupisa. Hai kane ndilozi tu. Zakamile mugorevu. Zakafuka magemezi machini.
Ndoda kuti muchamile ngarimegarire. Jesu akizwa wabva pamuri chidzogagarira. Muchazomuonazve sezvamwana achikwizwa pazasi paiyoti madzita nigarira mweya mutsvene. Wapentekosti. Letosha. Imota kunonyara. Sari. Pentekosti. Vana Pentekosti. Nobatani konosi unozioniziya. Nobatani unoenda pasi. Nobatani unoenda pasi nhambo chaduku. Zenyeka nebata. Vakatsungira nomwoyo wese pakunamata Mwari nobva kumedye zvimba. Pane madzina atangariba mai Jesu, Maria, Magadharena, Salome, namakomana aJakobo, namadzimai kwana Salome vakanga varipo nokwana Kleopa. Vanga paunga.